Ntuj thaum ub ces ntshai pom qaib hais tias pom qaib yuav ntxhov me nyuam yaus tus qau rub lauj, vam teb thaum ntxov yawg nrauj yuav tuaj ntxias saib puas yuav tau poj nrauj lub me pauv kov. Ntuj thaum ub pom qaib hais tias pom qaib yuav nqos me nyuam, yawg nrauj yuav tuaj ntxias saib puas yuav tau poj nrauj lub me pauv xua. Ntshai kaj ntug yuav tshav luag tub, ntxeev ntuj ub luag tau poj tau sev zoo, ntshai luag yuav rov mus nrog ntuj nkaum ub Amelikas nkaum paj. Hmo no yawg Nuj Maiv tuaj nrog nej tso daj, kaj ntug ntshai luag tub tsis teb tsaws chaw, luag tau poj tau sev zoo, ntshai luag yuav rov mus ntxeev ntuj nraum ub, yuav mus nrog Amelikas tso daj tso luag lub nkaum paj nkaum nruas. Hmo no yawg Nuj Maiv dig muag tuaj nrog nej tso daj tso nyuag luag hauv lub zos Xeev Khuam no lawv nyuag ntuj thaum ub. Ceeb Leej Pov sim txam yog txiv nraug ntsuag txom txom nyem ces Ceeb Leej Pov sim txam mus ua tau ib daim teb taum rau tom qab tsuas ces ua ciav liab noj noj ces Ceeb Leej tsis tau noj ces Ceeb Leej mus nug Saub hais tias, Yawm Saub os, ua li cas kuv mus ua tau ib daim teb taum rau tom qab tsuas liab yuav noj ua luaj kuv tsis tau noj yog ua li cas? Ces Yawm Saub hais tias, Ceeb Leej Pov sim txam, koj yog txiv nraug ntsuag txom txom nyem ces koj rov mus liab noj noj ces koj mus tua ib tug poj qaib rau raug noj, koj mus no ua ib lauj kaub mov nplej nov qab quas yawg noj tsau tsau ntsaws qhov ntsej qhov ntswg, koj mus pw ntawm liab kab ces ib ntsis koj pom tsis txom nyem los mas. Ces Ceeb Leej Pov sim txam rov qab los txog ces Ceeb Leej Pov sim txam los tua kiag ib tug poj qaib os rog rog ces ua kiag ib lauj kaub mov nplej nov qab quas yawg, coj los hnov mas qab tsis qab zoo tsis zoo, noj nqaij qaib mas rog kawg nkaus, noj tas tsau tsau ces muab mov nplej los ntsaws qhov ntsej qhov ntswg mus pw ntawm liab txoj kab, ib me ntsis ces liab los liab tias, Au yog, nyuj laug ntog tuag, nyuj laug ntog tuag no ces liab muab Ceeb Leej Pov sim txam kwv lauj, kwv kwv mus txog puag tim qab tsuas ces Ceeb Leej Pov sim txam hais tias, Nkawm kwv, nej yuav kwv no ces kwv tiag. Liab tias, Ua, nyuj laug ciaj pom. A ya, niag twb tsw tsw pos yuav ciaj qhov twg? Kwv Ceeb Leej mus txog puag saum qhov tsua ces coj Ceeb Leej mus pam lawm, liab mus nqa ntim nyiaj ntim kub rawg nyiaj rawg kub tuaj pam Ceeb Leej Pov sim txam ces liab mus thov hooj twm tuaj ua kav xwm, mus thov nas ncuav tuaj kav duav, mus thov txheeb phij tuaj kav lij, mus thov nas ciav tuaj kav diav, mus thov hlw tuaj ntaus nruas, mus thov luj tuaj ntaus nruas, mus thov hlw tuaj hu nkauj, mus thov plis tuaj tshuab qeej ces liab muab Ceeb Leej Pov sim txam los pam ces pam tau cuaj hnub cuaj hmo ces liab mas noj nqaij haus cawv loj tsis loj. Ceeb Leej ntsia mas ib tug nkauj liab mas muab kiag lub yias los kaus tsuag tsuag tau tej niag phiab nqaij, muab lub los cam los tsuav tsuag tsuag tau tej los cam nqaij, muab lub tsu coj los kaus tsuag tej phiab mov ntim nyiaj ntim kub rau liab noj mas tsau tsis tsau mas liab haus cawv mas xa xa liab qaug cawv tas, xa xa txiv qeej txiv nruas qaug cawv tas ces kom niag luj los ntaus nruas, niag plis los tshuab qeej ho niag hlw los hu nkauj mas niag hu luj ntaus nruas ces luj lub niag nruas nrov tias twg twg luj caws ntswg, toog twg luj caws ntswg. Rab niag qeej mas niag nrov tias phe le le, plis ces plis niag ko tw ntev ntev, phe le le, plis ko tw ntev no ho. Niag hlw mas niag hu nkauj tias nplias ho mo sib saub, saub sib li laus txiv nkaus ub, Txiv nruas txawm xau qeej xau nruas yuav rais niam ob phej rais. Txiv nkaum tsis txawm xau nkaum ces txhais niag ko taw ntxhib qa khuav li ko taw dais ho. Ua ciav txiv nkaum ces nkaum qeej txiv nraug nruas txawm xau qeej xau nruas niam taug ob peb ncig. Kuv yawg txiv yawg hlwb laus ces yuav mus zaum tib pob zoo li niag txiv plis no saud ho. Ceeb leej ntsia ces qog qaug cawv mas lawv cev cawv rau ces. Ceeb leej sawv tsees pem niag neev los txog ntua, nthos nkaus ob niag qws ntawm hlwb niag luj tes luj qog qaug cawv, teb lub taub hau ces lub tus xyub no ces tuam ya qhov tsua, teb phim taub hau ces phim qub qub dua toj roob qeeb ces niag hooj twm mas tuam ya tias tuag tuag no ho. Niag nas ncuav ces ha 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 no nram hav tauj lawm ho. Niag txheeb pij ces hi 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 no lawm ho. Niag nas ciav ces yeej ntxij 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 no ces niag hlwb tseem hu hu nkauj, o txhob ntaus kuv ua mos mos o no yog lub taws rau ua nws lub quav niag, hlwb quav tawm plaws ho niag nkais ces tseem khuav, yog khuav, ua cas yog khuav khuav os lub ces. Yawg Ceeb Leej cia li tawm plaws mus ncaws taw tug ncaws taw tug cov liab ces luag ko taw ncaws pov hauv qab tsuas tuag rau noob rho ces Ceeb Leej nrov rig los txog ntua ces tsa los maum qws ntaus liab tus ntxhais ua mov ces tus ntxhais tias, Yawg los koj txhob ntaus kuv los txiv yawg, cia kuv mus ua koj qhev los, koj ntaus kuv tsis muaj neeg ua koj qhev. Ces Ceeb Leej plawg hlua khi nkaus cov nyuag noj taum no ces muab khi tau ces Ceeb Leej sau me rawg nyiaj rawg kub ntim nyiaj ntim kub diav nyiaj diav kub los mus tas nrho lauj. Coj los mus txog tsev ces Ceeb Leej los ua neej zoo ces Ceeb Leej tus poj niam zoo zoo siab ces nim no tus me nyuam liab los nrog Ceeb Leej ua hauj lwm ces txawj txawj ua hauj lwm ua tus me ntxhais ces Ceeb Leej tus poj niam ntev mus lauj ces Ceeb Leej tus poj niam txawm hais tias, Ceeb Leej, muab nws tso nws nej txawj ua num los paub. Ces Ceeb Leej hais tias, Ub, txhob tso ho koj niam os, koj muab tso nws khiav lawm, ab nws tsis khiav li os, tso nws yeej khiav tsis tau. Ces poj niam tsis ntseeg zoo li tus niag poj niam tiag lauj. Ces Ceeb Leej hais li cas los tsis ntseeg ces poj niam cia li muab niag liab tso plhuav ces thaum ntej ces nws ua hauj lwm ces nws los lauj. Ces nws ua hauj lwm ces ntev ces nws tsis los lauj. Ces nws cia li khiav ces me poj liab khiav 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 mus txog rau puag ntuj ceeb tsheej lauj, ntuj ceeb tsheej lauj, puag qaum ntuj ceeb tsheej ces nim no poj liab mus txog ntua ces niam huab tais ceeb tsheej nyob qaum ntuj tseem tuaj mus ywg zaub nram vaj zaub ces niag poj liab muab tom kiag tuag rau nrad ces niag poj liab muab kiag niam huab tais cev ris tsho coj los hnav ces los nram vaj los ces ntsaj ntsaj hais tias, Txiv huab tais lauj, hnub no ces kuv mus ua vaj zaub mob kuv hlo hauv siab tas npaum, ntshai kuv yuav tuag koj yuav tsis muaj poj niam lauj. Ces los pw nthi saum txaj ces ntsaj li ntsaj quaj li quaj xwb lauj. Huab tais ces plhu dub tas mus nrhiav tshuaj los kho tsis zoo, ntoj neeb nthuav yaig los kho tsis kaj lauj. Mus ua neeb ua yaig txog qhov twg nrhiav tshuaj nyob rau ntuj ceeb tsheej txhua nrho kho tsis zoo lauj. Tau peb xyoos ces niam huab tais mus ua niag poj huab tais maum liab ces tias, Txiv huab tais, koj cia li mus tso ib co neeg mus ntiaj teb na, yuav kom kho zoo, mus nrhiav kom tau tus uas Ceeb Leej pom sim txam tuaj mas koj muab nws tua kiag mas koj muab thooj siab rau kuv noj mas kuv thiaj zoo lauj. Ho yog tsis yog li no ces kuv yuav tsis zoo, ces koj yuav tsis muaj poj niam lauj, txiv huab tais. Ces huab tais ntshai lauj, huab tais ntshai ntshai tias mus qhov no ntiaj teb yuav cas mus. Ces huab tais tiam kiag tau ib pab tub rog ces tus thawm tub rog hu ua Muas Vam Tsa no ces ntoo kiag muam Coos Qha, Hnav kiag ris tsho nom siab kiag ntaj xim kav xais phom xim neem mus txwv lub tes meej. Hnav xav kaub dhau mas thab ham nrov qiv qev 40 leej tuaj lawm os. Tuaj puag qaum ntuj tuaj ces tuaj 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 tau peb lub hlis tuaj txog rau ntiaj teb. Ua li Ceeb Leej Pov Sim Tam nyob qhov twg? Ub, nyob nram qab zog. Mus txog nrad, ua li Ceeb Leej Pov Sim Tam nyob qhov twg? Ub, Ceeb Leej Pov Sim Tam nyob pem hauv zos. Rov los txog pem hauv zos tias, Ceeb Leej Pov Sim Tam nyob qhov twg? Ub, Ceeb Leej Pov Sim Tam nyob nram nruab nrab zog. Ces mus txog nrad ces Ceeb Leej Pov Sim Tam puas yog koj? Ces Ceeb Leej hais tias, Ub, yog, nej tuaj dab tsi? Ces tus thawm tub rog Muas Vam Tsa hais tias, Ceeb Leej lauj, peb niam huab tais ntuj ceeb tsheej mob tau peb xyoos, kho tsis zoo yuav tuaj hu koj mus pab ua neeb kho kom zoo. Ces Ceeb Leej hais tias, Kuv tsis mus, kuv tseg tsis tau kuv tus me poj niam, tus me ncej puab luaj tsawb liab ho me plab mog paum tw tsawv, kuv yuav nrog nej mus hnav. Peb tus me mas kuv yuav lam mus tseg tau, kuv yuav nrog nej mus na. Muas Vam Tsa tias, Ceeb Leej, koj nrog peb mus yuav nyiaj yuav txiaj los peb am muab xwb las, kawg niam huab tais tsis zoo, txiv huab tais kom peb tuaj hu koj. Ces Ceeb Leej hais tias, Liaj teb tsis tau ua mas kuv tsis mus. Ces Muas Vam Tsa tias, Cov tub rog lauj, nej mus npaj peb hnub txhuv noj rau Ceeb Leej poj niam, mus txiav peb hnub taws, mus ua peb hnub teb tas peb roob peb hav du lug. Ces Ceeb Leej hais tias, Koj niam lauj, ua neej nyob ntiaj teb ces ntshai koj tsis yuav cov txiv, koj tsis yuav nom cov tub ho, koj ho los yuav cov tub nom ces nim no ntshai kuv yuav tau nrog luag mus ces koj nyob ntev es kuv yuav mus peb xyoos lauj, ces yuav mus peb hlis nawb. Ces Ceeb Leej cia li nrog Muas Vam Tsa lawv mus ces mus tau peb hlis txog pem ib tug tuam los pav Suav lub tsev ces muaj ib tug ntxhais mob mob tau peb xyoos daj ntseg li. Ces hmo ntawd Ceeb Leej lawv mus pw hauv tuam los pav Suav lub tsev ces ua ciav pw tsaug zog tav chim no, tuaj ib tug niag tuaj tim qhov rooj hais tias, Khaij tuam meej. Lub qhov rooj txawm tias, Khaij tuam meej, tswv vaj yawm khej. No ces ntsiag to tsis tuaj. Ces hmo ntawd huab tais tuam los pav Suav tus ntxhais tsis muaj mob pw ib hmos ntsiag to lauj. Ces tag kis kaj ntug plaws ces tuam los pav Suav hais no, Muas Vam Tsa, kuv tus ntxhais no mob tau peb xyoos tsis zoo lawm, ua cas hmo no nej coj tus nyuam Hmoob liab qab no tuaj txog kuv lub tsev, kuv tus ntxhais cia li tsis mob li no ua no, thov hnub no cia nws pab kuv ua neeb kho kuv tus ntxhais tso, nej mam coj mus os. Ces tus thawj tub rog Muas Vam Tsa hais tias, Yog koj tus ntxhais mob mob los kuj peb maj kawg nkaus li thiab, tiam sis yog koj tus ntxhais tseem mob mob no los cia kho los tau. Ces tuam los pav Suav hais li no, Me nyuam Hmoob liab qab, koj pab kuv kho kuv tus ntxhais zoo no kuv muab peb hub nyiaj peb hub kub rau koj. Ces Ceeb Leej hais tias, Tuam los pav Suav, kho los kho, koj mus nrhiav ob rab koob maum laus thiab ob lub leg xov thiab rab rauj rau kuv ces ib chim tsaus ntuj nej mus pw ces kuv mam ua kuv neeb yeej zoo xwb mas. Ces tuam los pav Suav nrhiav kiag tau ob rab koob maum laus ob lub leg xov coj los rau Ceeb Leej, nrhiav rab rauj rau Ceeb Leej ces hmo ntawd noj hmo ntxov ces Ceeb Leej hais tias, Nej pw ntxov ib ntsis kuv mam ua kuv neeb os. Ces lawv mas pw tsaug zog tas, Ceeb Leej muab ob txoj qab xo com rau ntawm ncej, pem xeeb ces ntawm tus ncej dab ces ib me ntsis tsaus ntuj tav chim no lawv tsaug zog Ceeb Leej ua txoj pw. Ua ciav niag txeeb ntseg nrov rig rov tuaj hais tias, Khaij tuam meej. No ces cov niag liaj rooj tias, Khaij tuam meej, tswv vaj yawm khej. Ces niag dab ces tias, Tswv vaj yawm khej, ib vas twb yawm los vas vas twb yawm. No ces niag liaj rooj cia li qhla mus ntog lauj. Cov niag dab txeeb ntseg ntaug lees tim qhov rooj los ploj ntais hauv txaj ces tuam los pav Suav tus ntxhais tias, Ua cas yuav mob kuv lub plab tas npaum li no kuv niam no tuaj ces Ceeb Leej nthos nkaus ob rab koob nqa kiag rab rauj mus txog na has niag txeeb ntseg npuav rawv tuam los pav suav niag ntxhais lub plab mog qus ntshav ces Ceeb Leej twb nkaus ob rab koob rau niag taub hau ob raug rau ua nws. Niag txeeb ntseg ces ntog tawm plaws los dua nraum qhov rooj leg xov nrov nrov lawm ib hmo. Tag kis tuam los pav suav sawv los, tuam pav suav tias, Ob, me nyuam Hmoob, koj kho kuv tus ntxhais ua li cas zoo lawm? Nej taug cov xov no mus mas. Lawv taug taug xov mus txog nram pas dej qhov saus na ntuj, ua ciav tuag tus niag txeeb ntseg loj tsis loj luaj daim niag nplooj tsawb. Ua li cas? Muab coj los ua rau nej tus ntxhais noj, es muab ua rau tuam los pav suav tus ntxhais noj ces zoo lauj. Ces tuam los pav suav hais tias, Hnub no kuv ib rooj nqaij tiam tso. Tuam los pav suav mus ntes tau ib tug npua cuaj taus txo ib hub caws cuaj xaws tsis ti qab los ua nqaij xab faj cawv tsav xwm faj cawv tom, nyuag laj xiam nqaij kib muaj tag nrho rau saum rooj ces thau nyuag thawj caws npuas tsis yaj kiag li coj los ua. Ceeb Leej raug ces Ceeb Leej, kuv muab ua niam no peb hub nyiaj peb hub kub rau koj. Ces Ceeb Leej hais tias, Tuam los pav suav, peb hub nyiaj peb hub kub kuv tsis yuav, yog koj kam no kuv yuav koj nyuag liaj rooj. Tuam los pav suav tias, Hub, niag liaj rooj thiab cas tsis muab rau koj, muab kiag xwb lam. Ces mus daws kiag niag liaj rooj cev loo rau Ceeb Leej ces Ceeb Leej nthos nkaus tau tus liaj rooj ntsaws nkaus hnab tsho ces Ceeb Leej mus ces nrog Muas Vam Tsa lawv mus zoj tau ib ntsis ces tus liaj rooj hais tias, Ceeb Leej, thaum twb kom koj muab niag poj liab tua koj tsis tua na, zaum no niag poj liab mus tom poj huab tais tuag mas yuav kom lawv tuaj coj koj mus txog mas yuav cia li muab koj tua kiag rau nws noj no na Ceeb Leej na. Hais li no rau koj, mus qhov no pem mas pom dab tsi mas koj yuav tas, kom lawv yuav tas rau koj na. Ua li ces lawv mus zoj tau peb hnub, pom ob niam txiv tseem mas tsis paub hais, rauj rau qab zej qab zog tsuas hnov qhov tias tseem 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 no xwb ces Ceeb Leej mus ntsia ces lawv hais tias, Mus los puas Ceeb Leej? Ub, nej tsis yuav ob niam txiv tseem ntawd rau kuv, kuv lam mus. Ces Muas Vam Tsa mus hais tias, Phub Nyaim Npab, muag koj txiv niam txiv tseem no rau peb los? Hub, kuv cia nyob nws zej zog hais tias, Ob niam txiv tseem ntawd tsis muag mus no, tsau taug ntsej tas npaum niag muag kiag los ho. Ces Muas Vam Tsa luj kiag tau peb lag nyiaj peb lag kub yuav kiag tau ob niam txiv tseem cev los rau Ceeb Leej tso hnab tsho. Mus tau peb hnub ntsib ob niam txiv os thiab lauj. Ob niam txiv os quaj mas qav qav qaub qaub qis qav qib qaub rau qab zej qab zos. Ceeb Leej mus zaum tib pob ntsia. Ces Muas Vam Tsa tias, Mus los puas Ceeb Leej? Ub, nej tsis yuav ob niam txiv os ntawd rau kuv mas kuv tsis mus li. Ces Phub Nyaim Npab hais tias, Muas Vam Tsa tias, Phub Nyaim Npab, muag koj ob niam txiv os no rau peb los? Ub, kuv ob niam txiv os no kuv cia nws nyob nws qab zej qab zog. Zej zog tias, Muag mus los mej quaj taug ntsej tas npaum li ntawd no tsis muag. Ces Muas Vam Tsa luj tau peb lag nyiaj peb lag kub rau ces yuav tau ob niam txiv os thiab lauj. Mus peb hnub ces ntsib kiag ob tug niam txiv aub mas tom qab zej qab zog mas ub hu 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 xwb lauj. Ceeb Leej pov tsis txam mus zaum ntsia ob niam txiv aub thiab lauj. Ces Muas Vam Tsa tias, Mus los puas? Aub, koj tsis yuav ob niam txiv aub rau kuv mas tsis tau. Ces Muas Vam Tsa tias, Phub Nyaim Npab, koj ob niam txiv aub no muag los puas? Ob, kuv cia tom rau qab zej qab zos, muag xwb. Ces thiaj muab peb lag nyiaj peb lag kub yuav kiag tau ob niam txiv aub thiab lauj. Ces cob kiag rau Ceeb Leej thiab mus tau peb hnub txog lub zos, pom ob niam txiv dav mas qa rab qib qib qag qag puas qag li qib qag qab zej qab zos mas ya mas zoo saib tsis zoo. Ceeb Leej mus zaum ntsia. Muas Vam Tsa tias, Ceeb Leej, ntev lawm mus los mas. Ceeb Leej tias, Yog nej siab tsis ntev mas tsis tas, yuav ob niam txiv dav ntawd kuv thiaj mus thiaj mus. Tam tseeb Phub Nyaim Npab muag koj ob niam txiv dav xwb. Kuv ob tug dav no cia zov zej zov zos, zej zog tias, Quaj tas hnub taug ntsej luaj muag mus. Npluj zoj tau peb lag nyiaj peb lag kub, yuav zoj tau dav rau ces Ceeb Leej lawv mus txog ntua rau ntug hiav txwv yuav mus ntuj ceeb tsheej lauj. Ces Muas Vam Tsa lawv plaub caug leej tub rog caij kiag ib lub nkoj ces kom Ceeb Leej los nce ces Ceeb Leej hais tias, Kuv tsis caij nej lub ntawm nej, nej kav tsij caij nej ua ntej. Ceeb Leej lawv lub nkoj khiav nrov rig los lawm ib xuab moos ces Muas Vam Tsa mam thau loo ob niam txiv ov los txog ntua Muas Vam Tsa paj paws nro rau fij no tsaws tim ntug ntag lauj. Ces Ceeb Leej lawv twb los tsis tau txog, Muas Vam Tsa twb nyob tim ntug dej so hws qhuav tas ces Pov Sam Txas lawv mam los txog, Ceeb Leej twb so hws qhuav tas lawm ces los txog ntua ces coj kiag mus rau huab tais lauj. Ces Muas Vam Tsa hais tias, Txiv huab tais, coj tau tuaj lawm thiab, coj tau tuaj ces muab tua los as. Ces Muas Vam Tsa tias, Txiv huab tais, puas yuav tua tau mos? Peb lub nkoj khiav los lawm ib xuab moos es nws lub mam tuaj es xij no tsaws tim ntug xwb as, peb yuav mus yeej os. Ces Muas Vam Tsa hais li no, Ntshe tua tsis tau. Ces niag poj liab huab tais tias, Ceeb Leej tuaj lawm tiag lauj, koj niam lauj. Poj liab tias, Av, tsis muab tua no mas, kuv yuav rawm noj toog siab no mas. Ces huab tais tias, Ceeb Leej, kuv poj niam mob mob yuav kom muab koj tua thooj siab rau noj no cas? Ces Ceeb Leej tias, Txiv huab tais na, koj hais rau nws tias kuv tuaj tau peb lub hlis no, kuv lub plawv roj ntsha qhuav tas lawm, tua los yuav nkim xwb, noj mas tsis tau tsau. Ces cia kom kuv nyob xya hnub es kuv thooj siab muaj dej rau mam tua thiaj noj thiaj zoo no. Ua li ntawd los mas. Huab tais tias, Koj niam, me nyuam tuaj, Ceeb Leej hais tias cia xya hnub es mam tua, nws noj mov haus dej kom siab muaj dej zoo tshuaj rau mam tua thiaj li koj thiaj zoo no. Ua li ntawd, Ceeb Leej qhib plho, Ceeb Leej ob niam txiv tseem ya plho nkag hauv. Ces hnub thib peb ces rov mus ib hnub los txog, Ceeb Leej tias, Cov me nyuam, nej mus ua li cas lawm? Hnub no peb mus khaws tas, peb muab ntxuav tas na. Tag kis hnub thib plaub rov qab mus ib hnub los txog, Ceeb Leej tias, Nej mus ua cas thiab cov me nyuam? Hnub no mas peb mus muab tum tag nrho ntag na, ntsia tas tau lawm. Tag kis hnub thib tsib mus ib hnub rov los txog, Ceeb Leej hais tias, Nej mus ua li cas lawm cov me nyuam? Hnub no mas peb mus muab tum tag xab xeeb rau nqaij rau leeg tag nrho rau ntag na. Tag kis hnub thib rau mus ib hnub los txog, Ceeb Leej tias, Hnub no nej mus ua cas? Hnub no mas peb rau siav rau zog rau ntag lawm, tag kis ces peb mus coj los. Tag kis hnub thib xya ces lawv sawv ntxov tsees mus ces mus xaws zom tsho rau niam huab tais hnav ces niam huab tais tus rog rog zoo zoo nkauj ho plhu dawb paug ho plaub hau muaj cuaj dag ho ua tau tib lub yiv tws rau ntaum xwb qwb ho lawv muab pob tiab muab taw rau hnav mas rau nkawg khau plab hlaub dawb paug los ces lawv coj los txog ces niam huab tais hais tias, Huab tais, cas koj yuav tsis tsim txiaj no? Niag poj liab twb muab kuv tom tuag nram vaj zaub es nws muab kuv cov niag ris tsho hnav, nws los ua koj tus poj niam mob mob yuav tuag no es yog tsis muaj cov me tub no tuaj tsa kuv ces koj ham tsis tas li os, niag hauv koj yog niag poj liab xwb os no. Ces huab tais tig loo los ntsia na ho, ces huab tais tus poj niam tib tug dawb paug los txog tiag lauj, luag ntxhi ces huab tais ob niam txiv tseem quaj tias, Tseem tseem tseem, puj lab mas zag no tuag tas tas li, tseem tseem tas lauj no ces huab tais muab ces niag ris tsho hle kiag saib na ho, ces yog niag poj liab rau rau pliaj tiag lauj. Ces Ceeb Leej ob niag dev tib tsaug ua nws ntsiab nkaus ces muab niag poj liab dua tsuag tsuag ces niag poj liab xwm lev leeb xwm lev leeb tuag ces txiv huab tais hais tias, Ceeb Leej, koj nim no ua kuv tus huab tais qaum ntuj no lauj, es cia kuv ho so, tso kuv muab yim meem teb no rau koj tuav. Ces Ceeb Leej hais tias, Txiv huab tais, tau kawg tab sis kuv tsis ua na, koj ua, kuv yuav rov qab mus nyob ntiaj teb, kuv muaj kuv av nyob. Ces huab tais ntuj hais tias, Ceeb Leej nawb, koj rov qab mus ntiaj teb, thaum twg yog koj tsis ua, koj muaj mob muaj nkeeg no ces koj hu Huab tais ntuj pab koj na, es kuv tuaj pab koj xwb ces koj hu tias av niam ntuj txiv niam nkauj hnub nraug hli tuaj pab kuv na, kuv muaj mob muaj nkeeg qhov no. No ces Cab Leej cia li rov qab los puag qaum ntuj los rau ntuj ceeb tsheej ces Cab Leej rov los txog ntiaj teb ces Cab Leej coj tus liaj rooj los txua ua tus kuam neeb, coj ob niam txiv tseem coj los ua lub tswb thiab tus txiab neeb, coj ob niam txiv os coj los ua nim no lub rooj neeb, coj ob niam txiv dev, niam txiv dev coj los ua lub nruas thiab tus qws nruas, coj ob tug dav coj los ua txoj phuam neeb ces Cab Leej cia li los ua neeb rau ntiaj teb ces Cab Leej ua tias, Pab tau, tsheb ywg niam nkauj siab dawb, nraug siab zoo, sab los yaum yeeb hau tshuaj no ces ob lub nyuag txiab neeb mas pheej nrov tias, tseem tseem tseeb tseem tseem tso tseem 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 tseeb no ho, lub nruas ces phoob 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 no ces Cab Leej ua ua neeb ho cov Hmoob Ntsuab khaws tau ces cov Hmoob Ntsuab ua neeb tias, Txheb qus nroo taw lwm, niam nkauj sab dlawb, txawb nraug sab hu sab hu yus yeeb yau tshuaj ho ho no ces yus mloog cov Hmoob Ntsuab ua neeb ces tias puv qaag puv qawb puv qaag puv qawb no xwb ces nim no peb thiaj tau cov kuam neeb, tus liaj rooj los ua kuam neeb, ntau mas leej kawg nkaus tus liaj rooj ces nim no thiaj muab tus kuam neeb los ua, ces peb thiaj tseem ua neeb ho cov coj kev cai ntuj ces lawv ho tsis ua neeb ua yaig lawm los lawv niaj hnub hu lub ntuj ces hu ua Vaajtswv kom tuaj pab lawv ces noj ib pluag los lawv hu tias Vaajtswv lub ntuj nkauj hnub nraug hli av niam ntuj txiv xwb. Kawg daim av thiab lub ntuj thiaj li yus nyob no xwb, coj los pab yus xwb ces txoj dab neeg no tas li no lawm. Nej coj mus khaws tseg qhia cia tias lub tswb neeb thiab tsob txiab thiab lub rooj thiab tus kuam neeb ces thaum ub yog Cab Leej mus tsim los li no lawm, txoj dab neeg no tag li no lawm.